ethi lathi chaphilana. Phantsi kwezinto ke vayisi okanye phantsi kwezinto ngilazi bezithethwa apha. Mhlawumbi uvayisi uthi okanye isikhokelo sithi xa siphuma apha ngomso apha esayithini sesiyazi into yobana noba imeko ebesizishiye emakhaya bezinjani na, sinikwe eli themba lento yobana lizawuthi chaphilana. Kodwa vayisi ndivumeleni ndithi ukuba ithemba elinokholwa sinalo alizuthi chaphilana. Apha vayisi kwenzeka uxolelaniso phakathi kwaba bantu ababini abazanayo apha. Kuguquke izinto esizazi sisenzeka ngohlobo eliqhele ukwenzeka ngalo. Kwari ngoba uThixo wasazi singekazalwa waguqula izinto wathatha inci vayisi wayitshintsha. uThixo wayenza into yobana izawuba nguye umntu ozawuba ngusirayeli lathi chaphilana. Ndibhaqa abantu Yosefa gila zasekhaya lathi chaphilana. Bathi ngokuba behleli becinga into yobana bayazi bathengisa ngaye umntakwabo, kwathi ngenxa into yobana uThixo wethu unguzode zigqibeke zonke wathumela uwethu uThixo indlela yobasondeza, ngoba kukho umbhalo othi siphosisile salahlekana nendlela zakhe sanjengegusha asilahlekileyo ngenxa yoba siphila kweli lizwe. Wathi sixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela. Wenza uThixo into yobana malithi chaphilanga. Wathumela indlala uThixo, wathumela indlala. Awethu uThixo bahamba abantakwabo babheka ezweni laseJiphetha. Wathi kuba ndinguMosefu umntakwenu. Uthi uvayisi kukho iindwendwe apha ezikhoyo ezizawuzapha. Ndicela ukuthi ke vayisi xa siphuma apha zigildazi siyojongana noSeptemba, siyojongana nezinto ngezinto kumadaba azakwenzeka ezisosayethini zethu, ze sikhumbule into yobana bekuthiwe apha nokuba kwenzeka ntoni kodwa lona lizawuthi chaphilana. Ithuba